Mlawanzanga Honorable Msonda, Executive Director wa think tank. Palivyeni imene ikuyenda pamasamba mchezo imene watulusa akulu ena amazitcha kuti game changer, kaya mata mutoro kaya ndani amene wakulu amene umaviye nawo onse akatulusa amanyoza aliyense amamunyoza, palibe amene sananyozedwepo. Mapresident wosopuma ananyozedwa, mapresident apanowa anyozedwa, majaji, apolisi, maloya, atsogolera ndale azipani, amipingo, amabizinesi, civil rights activists, ndiye anthu ambiri anyozedwa akatusa vyeni amanyoza anthu. Ndi amati iwowo ndi amene amadziwa mwasoka amagwirisanso ntchito kuzinira kuti ndi munthu wa Mulungu, kaya mulungu wake kaya ndi mbusa kaya ndi profeti, koma amati ndi munthu wa Mulungu. Kwa hiyo aliyense Malawi ndi obusa anzeru ndi wokha. Ndene sinimakonda kumayankha mavyeni oterowo, komano ndi vuto limodzi, munthu akamanamiza anthu sinimatha kupirira zonamiza nazi magazi mwangamu DNA mwanga mulibe. Ndine munthu zofoka zanga ndili nazo, koma zoti zinamiza anthu ine sinimatha, kaya kumpingo kaya kundaleku kaya ku zatu za business zoti zinamizana, ndikangona kuti apapa wina akunama iya sinimatha kugona tulo. Ndiye ndifuna ndiwayankhe anthu awakuti game changer awa, ifeyo ngati think tank timapanga kafukufuku wanyu kubwereka mawu a change golo Dr. Uladi Musa akafuna kusimikiza chinthu amati wanyu ife a think tank timapanga kafukufuku osati wamasewera ayi moti kuchipano kwathu kudipipiko ndapasa another classified information ndiye ndachenjeza kuti ngati NGC sitikumana, ngati ku convention sitikumana, ndizo kupasa ni classified information ndisi mundikonda. Ndi awaso awakuti a game changer awa ndi awa ndikuze na Malawi who he is, what he does and why he says what he says. Choyambirira mkulu ameneyo amakhala Cape Town ku South Africa. Profession yake, not even profession, ntchito imene amagwira kumeneko ndi yopenta manyumba. He's a painter, not by profession. Yomwe yongophunzira makwalalamu, komanso amapangaso zina za plumbing. That's the job he was doing South Africa. Ndi anabwera kuno ku Malawi chifukwa anamuyitana ena. M'bale wake wa iyeyo ndi Chipungu, Honorable Chimwemwe Chipungu, ndi uyu game changer ndi pachibale, ndi amene anabweresa kuno ku Malawi. Kuno anali ndi project yokuti apange ma demonstration with a local activist. Zina sinena chuka ni mbali amene alibe nani chipongwe ndi mamulemekeza. So they came here kuchoka Cape Town ko arisenchi take pentayo with an aim yosapanga ma demonstrations amene amati akuimira Malawi, koma sinali demonstrations ya Malawi, anandi project. Anapereka budget kwa amene anayabweresa kuno ya 28 million. Mwasoka anakatengako 16 million kuti naye akamaliza ampasa. Nda anapondana ndi local activist uja ndamaija ndiye anayambana ndi kunali wo okauka activist aja anadana. Ngati mukudziwa pakati pa activist anabwera pomodzi ngati afuna panga ma demonstrations okuti boma tili chose. It was a project ya chipani amene anachosoko ndeta alepereka project atapondana. He was stranded. He wanted to go back to South Africa, but he was stuck. He couldn't. Ndabena namwitana awana muzo kuti iwe mission nabwera kuno tusinati tinakuza tobwere kuno uzuza tukana anthu.
uzizatukana aliyense wachipani ndiye wayambiranso. Mutati muonesese VN watifunsa panoyi watukana wina aliyense ku DPP kungolemekeza adadi ndi atupere onse ali ku DPP wonse watukana ma presidential candidate osaja wanyoza wapanga dimini. Ndene ndikuuzeni ngati executive director wa think tank VN imeneyo mawu onse wanena game changer amutuma ndi chipungu, amutuma mawuwo ndi chipungu. There are these strong allegations according to our research watumidwa ndi chipungu. Mkono wangolalatira wonse wanyoza wonse amayankhula kwambiri yewuchi. If you follow his views amayankhula yewuchi 1 hour 45 minutes pano wangoyankhula kaya 15 minutes kaya 16 minutes kungonyoza onse ma presidential candidate onse a DPP cholingana pangana ndi chipungu kuti akhazike pansi amenewa. Cholinga achite promote kuti adada za imeso, achite promote kuti atupera imeso. Cholinga kufuna kumpusisa atupere munga mene anampusisira kuti angu athandiza kuti zolinga zawozo zikwaniritsidwe. So he's not an activist. Kafukufuku watu I think tank akuonesa kuti he's not an activist. He's a person wokuti kuti apeze chakudya cha lero atukane anthu akantuma china chipungu akatukana anthu ampasa kandalama aliye nkona nthawi yake ananditukananso ine. So the project yoti anambweresa anthu kuchokera ku South Africa ndi painter. He's not even a professional painter. Ndi upenta wake omwe wangophunzira kwa anthu. Ndi plumber, not a professional plumber. Uplando wake omwe wammakhwalalawo koma anabwera kuno pa project yokuti azizanyoza anthu azizatukana anthu. Nkona wina aliyense malawi muno watukanidwa. Ndibwereze ma president onse opuma watukanidwa anyozedwa. Ma president apano watukanidwa, nduna zonse zatukanidwa, maloya onse atukanidwa, majaji onse atukanidwa, ma civil society onse atukanidwa, aliyense former cabinet ministers onse atukanidwa. Pano mDPP watukana wina aliyense, mDPP ndikunyoza wina aliyense koma ngoti ayi adadi ayi atupere. Ndi project imene akuendera china chipungu. So anyway ntchito ilipo koma ndi mchenjezi. Ife tutakhala muno Malawi moyo wathu wonse. I'm 63 years old. I've never left this country. I know this country in and out. I know politics in Malawi in and out. I know people in Malawi who use people like toilet tissues and flush them once they have achieved what they want. We have politicians in Malawi specialized in using people like condoms. They flush them out after they have achieved what they want. So Yuso Sukutaka, he will be flushed out. Akamuza uzachipungu, he will be flushed out. That's politics. We have created enemies because of trying to be truthful, telling the truth. So this is another information, not classified. I think Enaswalinayo, because we did our research deeper. Enaswalinayo, that's what he does. We are good game changer. Ndipo sanati atukana anyoza anthu. As long as Pungu is there, Ampasandalama anyoza anthu atukana anthu because he's stuck in Malawi. He earns his living. He survives on my audio. Amena mtusawo onyoza anthu ndikutukana anthu. Pepani lero ndi Sabbath. Nongfuna nchite clarify this one. Usiku wabwino. Philadelphia. Shalom.